สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะแนะนำ Object Oriented Programming กับ Classes ครับ So today we're finally going to hit the main structure and what makes Object Oriented Programming so powerful และจะแนะนำ Classes ครับแต่ก่อนเริ่มครับผมอยากแสดงว่าในอดีตครับใช้เก็บข้อมูลของลูกค้าอย่างไรครับปกติเราจะสั่งข้างในเราจะสั่ง variable และจะใส่ข้อมูลข้างในvariable ครับตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีลูกค้าคือชื่อว่าจอห์นและถ้าเกิดว่าเราอยากเก็บข้อมูลของจอห์นข้างใน database หรือข้างในvariable ของเราเราจะทำแบบนี้ในสมัยก่อนครับ so if I want to make John's name I want to have John's age 35และ John weight มี80กิโลครับ so then ถ้าเกิดว่าเราอยาก print just print John name John age John weight just make sure this all works และ Python classes และมี John 35อายุและ80กิโลครับเรารู้ว่าอย่างไรครับอันนี้คือ name age และ weight เท่าไรครับ so เราจะสั่งข้างใน dictionary ในอนาคตครับ so เราจะสั่งแบบนี้ครับ John equals และเขียน name คือ John และเขียนว่า age คือ35และเขียนว่า weight whoops คือ80กิโลครับ okay now I can print John และเราจะรู้ว่าเห็นว่าดูอย่างไรครับมี name มีอายุมีน้ำหนักครับทั้งหมดเราจะรู้ว่าสถานที่ที่แรกสถานที่ที่2สถานที่ที่3โอเคถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มใครอื่น or คนใหม่ครับจำเป็นต้องเขียนแบบนี้หลายครั้งไม่อยากเขียนแบบนี้หลายครั้งไม่ชอบครับเพราะว่ามีหลายโอกาสเขียนผิดครับก็ผมอยากใช้วิธีจะไม่เขียนผิดและมีสั่งเร็วกว่าธรรมดาครับ so ผมจะเขียน function ครับ so I want a better way to create people so create a function to create people so define create person และข้างในนี้ผมจะใส่ name ผมจะใส่อายุและจะใส่น้ำหนักครับ and there we go return และจะ copy นี้ครับและเขียนว่าข้างใน name จะเปลี่ยนถึง name จากที่นี้ครับ age จากที่นี้ครับและ weight จากที่นี้ so there we go และถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า Jane equals create person และเขียนว่า Jane อายุ25และน้ำหนักคือ45 print Jane จะดูอย่างไรครับ now we have whoops ขอโทษครับผมลืมคอมมาที่นั้นครับ and we've got name Jane age 25 weight 45ครับคล้ายๆกันเหมือนกันครับ John ครับ so if we look at the data types it'll be the exact same data type as well so if we look at type of Jane versus type of John they will be both dictionaries type of Jane type of John now we see both are dictionaries all right so I'm going to comment that out now we have Jane และถ้าเกิดว่าผมเขียน Jane แบบนี้ create person และไม่มีเขียนที่ไหนข้างในครับก็มี error ครับเพราะว่ามี type error create person missing 3 required จำเป็นต้องใช้ argument ใช้ name ใช้ age ใช้ weight โอเคก็สั่งแบบนี้ไม่ได้ครับจำเป็นต้องสั่งแบบนี้ครับ so now if I want to create Bob equals create person and Bob 30และน้ำหนัก90 and I just print Bob and there we go we have Bob there as well perfect แต่ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ function บนนี้ครับผมอยากเพิ่ม or ผมอยากได้รับอายุ so get the ages of all the people we created so ผมจะสั่ง function get age และ dataset ที่นี้ครับผมอยาก return data และ age so actually I'll put in some more information here ผมจะใส่ข้อมูลดีขึ้นข้างในนี้ครับ Oops และทีนี้ผมอยากใส่ double quotes ข้างนอกครับและใช้ f function ที่นี้และใช้ double brackets ทำไมใช้ double quotes ที่นี้ครับเพราะว่า single quote ข้างในนี้ครับ
So I want to make sure that I use double quotes on the outside, or else we'll have a problem. So data name is years old. So print get age of Bob. ดูอย่างไรครับ So Bob is 30 years old. Okay, perfect. ถ้าเกิดว่าผมเขียนให้ Jane และ John. So John and let's do Jane. ดูอย่างไรครับ And John is 35 years old, Jane is 25, Bob is 30. Awesome. So it's all working so far. And ถ้าเกิดว่าตัวอย่างเช่นว่าผมอยากได้รับ I want to change the ages of the people. Okay, define, update, age. และมี dataset และมี new age และเขียนว่าที่นี้ครับ new age คืออะไรครับผมอยาก return or ผมอยากเปลี่ยนไป data age equals new age or actually we'll leave that return data. So เขียนว่าที่นี้ Jane update age ของ Jane และอายุ30 print Jane. And there we go. Jane is now 30. ไม่25 ปีเป็น 40 ปีครับ So if I printed Jane before, print Jane before update age, Jane, และ after update age, Jane. จะเห็นว่า before update อายุ25หลังจาก update 30ครับ So we can do all of this stuff. I have a get age function, I have an update age function. แต่ถ้าผมจะอ่านนี่ดูแปลกเพราะว่าจำเป็นต้อง Jane create person, then we have print the age here, print get age, and then we have update age. So all of this works. แต่จริงๆถ้าพยายามอ่านนี่ผมจะไม่รู้ age เปลี่ยนไปอย่างไรครับ I don't have anything this is associated to or attached to. ผมรู้ว่าเพราะว่าผมเขียนทั้งหมดนี้ครับแต่ใครอื่นจะอ่านเป็นซับซ้อนมากเป็นคิดว่าโอเค create person ผมรู้ว่าที่นี่ get age ใช้ให้อะไรครับ oh I just need this particular data format and then for update age what am I doing who does this apply to สามารถกับใครครับ how do I use this function what does it even mean so documentation เป็นสำคัญมากครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มี documentation เป็นเปลี่ยนไปนิดหน่อยครับ we can wrap all of these together in what's called a class. We can wrap all of our variables and functions into classes. Classes are just a nice wrapper to keep things together. So they allow for better syntax and easier functionality. So what do I mean by that? So เขียนว่าจะ class person ข้างใน class person ผมจะเขียนว่า object และทีนี้จะเขียนว่า pass. So this is a class of type object called person. So that's all I'm going to do. This is a class of type object called person. That's it. So ถ้าเกิดว่าผมเขียนแบบนี้ new class equals person และเขียนว่าprint type of person or type of new class ขอโทษครับ We'll see what happens. And I'm going to comment these out and I'll comment these out for now. There we go. And we have class main person. Main ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ main เพราะว่า main คือทั้งหมดไฟล์นี้ครับแต่จริงๆคือ we have a class of type person อันนี้เหมือนกันกับถ้าเกิดว่ามี class of a equals to 5 มี print type of a
อันนี้เหมือนกัน class of type integer ทีนี้ครับเราสั่ง class ของตัวเองครับ so we created our own class of a type person. All right, cool. So now if I do a print a dir of a มี function ไล่ function แบบนี้ครับ okay, cool. What if I did a print dir of new class? Dir of new class. Okay, maybe, whoops, let me cancel these out real quick so that it's easier to see. We get all of these methods already included in our class. Python จะให้ทั้งหมดนี้เมื่อไรเราจะสั่ง class. So what are all of these? We'll get into all of these later on. แต่ผมแค่อยากแสดงว่าใช้อย่างไรครับ So automatically there's a string method, there's a representational method, แล้วก็มี init method ด้วยครับ อันนี้สำคัญมากครับ So จะตั้งใจบน init method ที่ได้ครับ So inside of a class, we have what are called variables are known as attributes ข้างใน class และ functions are known as methods ข้างใน class. So inside here I can create name, age, and weight if I wanted to, equals 0, equals whatever I want, name, or I can create what's called a job title. ตัวอย่างเช่นเขียนว่า job title is a teacher. And ข้างในนี้จำเป็นต้องเขียนว่า constructor or initialization class. So if I just do new class of type person and print all this stuff again, now we'll see the same exact information and we might see a attribute in here of job title. So now I have an attribute of job title here. So I can add things to my function or I can change things in my function. So ผมจะเปลี่ยนไป init function ของเราครับ So จะเปลี่ยนไป define underscore underscore จะแค่ copy นี้ครับ อันนี้จริงๆคือ double underscore double underscore double underscore underscore ที่ไหนครับเป็นข้างๆกันเบอร์ศูนย์ครับ so ข้างๆเบอร์ศูนย์มี double underscore so shift and twice และข้างในนี้จะเขียนว่า self ผมจะอธิบาย self คืออะไรในเวลาน้อยครับและข้างในนี้ผมอยากเขียนว่า name age and weight และข้างในนี้ self name equals name self age equals age self weight equals weight okay แต่ถ้าเกิดว่าวิ่งอีกหนึ่งครั้งครับผมจะ comment ทางตรงนี้ครับ and we run this again we have a problem type error init missing 3 required positional arguments เราเห็นนี้ในอดีตครับ we saw this in the past ถ้าเกิดว่าผมเขียน Jane create person ทีนี้ครับจะมีปัญหาคล้ายๆกันครับ so if I run this again now line 27 we have that same problem so it's the exact same as a function that we need to initialize so create person missing 3 required positional arguments name age and weight ถ้าเกิดว่าผมอยากสั่ง person ทีนี้ครับจำเป็นต้องสั่งเหมือนกันแบบนี้ครับ so Jane และ Bob ใส่ชื่อและอายุและน้ำหนักทั้ง3สิ่งที่ครับจำเป็นต้องใช้3สิ่งที่ข้างใน person so here I'm going to rename this instead of new class I'm going to call this Steve class Steve and we'll put him in as Steve and we'll put him in as 45 and we'll call his age or weight 100 kilos and now when we run this we get nothing because that's good so ถ้าเกิดว่าผม print Steve และมี person object อันนี้เราเห็นว่าในสมัยก่อนใน function เพราะว่าอันนี้ยังไม่สั่ง print function ที่นี่ครับ so จะสั่ง print function we have to create a print function here so with classes class wrapper is very powerful but that means we have to create every method for it so ถ้าเกิดว่าผมอยาก print จำเป็นต้องสั่ง print function so string underscore self และจะ return ทีนี้จะเขียนว่าคล้ายๆกันนี่ครับ so return
actually we'll return something slightly different, and we'll say here self.name is self.age, years old, and weighs self.weight. ทำไมเขียน self Steve is 45 years old and weighs 100 kilos and weighs 100 kilos. There we go. So ทำไมเขียนว่า self name, self age และ self weight เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เขียน self name, self age, self weight จะไม่มีเขียน name, age, weight ในโปรแกรมอื่นๆครับ so if I created name equals test name และเขียนว่า age equals test age และเขียนว่า weight equals to test weight และจะลบ self จากที่นี้ครับตอนนี้ name age and weight จะมาข้างนอกscope ของ class แล้วก็จะเรียก name age and weight จากข้างนอก class และถ้าเกิดว่าผมเขียนข้างใน class จะลบจาก or จะพยายามใช้นี้ครับ so if I ran this again ไม่มีข้างใน class because it can't pull it from inside the class อันนี้ไม่มี local classes don't have a local scope without self so in order to access the local scope of a class we need to use self self is very important ในภาษาอื่นๆจะเห็นว่าจะเห็นแบบ this will be another name for it so self.name self.age และ self.weight และอันนี้จะไม่ดึงจากที่นี้ครับจะดึงจากที่นี้เพราะว่าเราเขียนว่า self.name age and weight ที่นี้ครับ so ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนไปนี้ถึงname test age test weight test and name test age test and weight test there we go so test name test age and test weight so I want to pull these values though so these values ข้างใน local scope มาจากที่นี้ครับและถ้าเกิดว่าผมอยากเขียน job title เขียนว่าสุดท้ายครับ self job title ถ้าเกิดว่าผมเขียน self title job underscore title ที่นี้ธรรมดาครับจะมีปัญหาครับเพราะว่า job title is not defined แต่ผมรู้ว่าข้างในนี้เป็น local scope ผมเรียนว่า local scope จาก functions ข้างใน class ควรมี local scope ไม่จำเป็นต้องใช้คำศัพท์ self so self is a way to refer to the local scope and is a teacher there we go so Steve อายุเป็น45และน้ำหนัก100กิโลและเป็นครูครับ so that's how we refer to what happens and how to get data inside the class now we have get age let me update age as well so get age and update age so ทีนี้ข้างใน class เราจะเปลี่ยนไปsyntax นิดหน่อยครับ so inside here instead of data ผมอยากเปลี่ยนไปถึงคำศัพท์ self oops so self ทีนี้ครับและเหมือนกันครับเพราะว่าข้างใน variable self dot name และจากข้างบนทีนี้ self dot name และอันนี้ longer is it a dictionary it's not a dictionary anymore self dot age และมี self dot ข้างในนี้ self whoops และ self dot age return self dot age there we go so now if we print Steve is a teacher and then if we want to do print Steve dot get age okay ตอนนี้ทำได้ครับ so Steve is 45 years old awesome that comes from here and สุดท้ายครับ print Steve dot update age และเปลี่ยนไปถึง40เปลี่ยนไปถึง55ในสถานการณ์นี้ there we go
Now we have return self.age, so it'll print out 55. Done. And just wanted to show you how to use classes, just a very basic introduction to classes, how to use them. This is really just an easier way to do all of this. ถ้าเกิดว่าอยากใช้ฟังก์ชันในอนาคตใช้ได้ไม่มีปัญหากับนี้ครับแต่พยายามถ้าเกิดว่าอยากอ่านในอนาคตครับอันนี้เป็นวิธีง่ายกว่าพยายามอ่านและ scale และทั้งหมดตัวกิจกรรมอื่นๆได้ครับ so it's much easier to say okay here's a person and I want to get the age of the person I want to update the person so ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลของ Steve เป็นใช้วิธี update method แบบนี้และถ้าจะเขียนdir ทีนี้ครับ dir of this class now we can see whoops my new class เป็น Steve เราเห็นว่ามีหลายวิธีข้างในนี้มี weight test มี weight มี update age มี name test มี name และมี job title get age age test and age ผมจะลบทั้ง3นี้ครับ and we'll run this one more time and that'll be much cleaner we have our weight as our attribute update age is a function name is a attribute job title is an attribute get age is a function and age is an attribute so ถ้าเกิดว่าผมอยากรู้ว่าใน detail ครับ print help on Steve so wing อีกหนึ่งครั้งครับ alright perfect now I get this help menu that I can see class person and methods defined methods คืออะไรครับเหมือนกัน function ข้างในเป็น initialization so this is how we initialize the string method the get age method และมี update method และข้างในนี้ผมรู้ว่าอันนี้คือ data and or other attributes defined here job title ข้างหลังครับ so the initialization method has these three variables มี name มี age มี weight ข้างในนี้ด้วยครับเห็นว่า name age and weight เป็น attribute และข้างหลังมี job title ครับนี่คือ attribute และข้างในfunction เราเขียนว่า function นี้ทั้งหมดของตัวเองครับและจะมีฟังก์ชันอื่นๆจะมากับ class อันนี้คือมากับ class และเราจะเปลี่ยนไปนี้นิดหน่อยครับเราเปลี่ยนไป init และเปลี่ยนไป string method และในอนาคตจะแสดงว่าใช้นี้อย่างไรครับ so I hope that was helpful for you today to see the evolution going from functions to classes there's not a whole lot of difference between the two it's just purely syntax but we'll see the power when we start to import these into other functions and the readability becomes much more easier อ่านนี้เร็ว or อ่านนี้ง่ายๆอ่าน function ครับ so อ่าน classes ง่ายๆกับง่ายกว่าอ่าน functions ครับไม่ต้องทั้งเลือก1 function หรือ classes we don't have to pick one over the other but it's just good to know that both of them exist and how to use both of them in conjunction with each other so ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน YouTube ครับเขียนบน Facebook ครับ so if you have any questions you can tell us on Facebook or comment on YouTube และถ้าเกิดว่ามีคำถามในเรียนรู้เรื่องอื่นๆในอนาคตเขียนได้ครับ so with that I will leave you all and thank you very much for today เราจะเจอกันในอนาคตครับ bye everybody